چادری نمیگذاره. چادری آسان نیست پوشیدنش. چادری اصلا نفس نمیتونی بکشی که گپ بزنی، چی برسی که بخوانی. Since retaking power in 2021, the Taliban have imposed severe restrictions on everyday life in Afghanistan, limiting freedoms for women and banning non-religious music. دا موسیقی چې د اسلام ریشه ختمول غواړي. And the consequences for those who dare to defy them are dire. خلکو ته څوک چې دلته په منطقه کې ډولونه سوزونه غږوي انجام بده غوښه. الله الله ده قلبم خیلی داغ شده. But women are fighting back. Using the power of their voice to resist a regime which the UN says could be committing gender apartheid. In this amount of darkness, there is a light still burning. Still, we see individuals fighting with this oppression through their own talent. مبارزه ما از زیر پرچم طالبان در مخالفت با خود طالبان شروع شده. نمیتونم بگویم که ما خسته شدیم از مبارزه، چون یا شروعای مبارزه است. انبور بیتی هم از اونجا؟ تو میخی گرفتی؟ هر بار مجبوریم در صحنه‌ای که تمرینم میکنیم کلکین و دروازه را کت کمپلو محکم کنیم همسایه‌ها نشنون صدای ما را. تو خوب میفهمیدن که چی بپوشانن که دست پایتم بر علاوه که هویت و نامت پنهانه، صورتت پنهانه، دست پایتم نتونه کاری بکنه. خدای بچه نفس متعیم میشی زیر. After 20 years of a deadly war, the Taliban returned to power for the second time, rapidly introducing sweeping changes. Restricting life for women becomes a top priority. As the world watches on, two sisters in Afghanistan who we won't identify for their own safety witness firsthand the new Taliban regime tightening its grip on the country. But the sisters have a plan. تقریباً یک هفته شده بود از طالبان گذشته بود. ما دیده بودیم که یک تعداد از دخترها بیرون شده بودن و صداشون بلند کرده بودن. اول سوال اینطوری بود: ما چی کار باید بکنیم؟ شبی بود که فرداش هم قرار بود یک تظاهرات خیلی کلان در کابل. تمام مردم اعلامیه پخش شده بود که تمام مردم باید در اونجا برن. اما شب تا صبح ما از امو استرسی که فردا میخوایم تظاهرات اشتراک بکنیم نتونستیم بخوابیم. این تو بود وقتی که ما در خانه میشیشتیم به این فکر که ما دیگه اجازه بیرون رفتن نداریم، هیچ جایی دیگه اجازه نداریم که بریم، مثلا دانشگاه اجازه نداریم بریم، مکتب اجازه نداریم بریم. به این نتیجه رسیدیم که ما از داخل خانه تانسته باشیم یک مبارزه سربسته‌ای را شروع کرده باشیم. و رفتیم پشت یک شیری گشتیم که مطابق میل ما باشه و عمود درد درون ما رو گفته تانسته باشه. At a huge risk to their lives, the sisters started a movement on social media and called it the Lost Torch. A few days after the Taliban's takeover, wearing blue burqas, the sisters released a song which quickly went viral,
even though no one knew who they were. Soon after, they posted their next song, performing a famous poem by the late poet Nadia Anjuman. She protested the Taliban when they first took power in 1996, in particular against the restrictions they placed on women. این چادری مثل یک سنگ میمانه که 25 سال پیش طالبان به صورت زنای افغانستان انداختنش. چون ما قصه‌ای که از مادرام و خاله‌ام شنیده بودیم میفهمیدیم چندی طالب و چادری طالب چقدر وحشتناکه. و حالا که با برگشت دوبارهشان این همی سنگ برداشتن سر زن افغانستان زدن، ما خواستیم از سنگایی که طالبان طرف ما میندازن سلا ساخته باشیم و مقابل خودشا با محدودیتی که با ما وضع کردن استاد شویم. این چادری خودش به ما هویت یک قبرستان را داره. در واقع نماد قبرستانی از آرزوهای مرده زنای افغانستان است که ما میپوشیمش. ای در دلی ما گشت طوفان و سی شبانه، نوری که نهان گشت از تیری زمانه، خواهی بدراریم بدراریم. When I saw two women on their burqa singing, honestly I was crying. They call me a raptivist. That's a nickname someone gave me. I really like it. Fits me. Fits my career, fits my music. I think it's a good stage name as well. من که 10 سال براتون زدم فک، اما نکردین گپ دلم درک. اگر از گل و بلبل در هر ترک میخوندم بشدین کمی خوش درک، از شهرت نمیماندم دور ترک. اگر جای واقعیت میخوندم از دل برک، سروده های لبی. So this is my dreams book, and hopefully one day I can become the president of Afghanistan. So many different dreams here. I wanted to collaborate with Eminem one day. My family here, my father, he passed away when I was probably 10 or 9. And this is me. I think I was 5 or 6, not sure. I look angry, so serious as a kid. I had a lot to fear and not thinking of having a smile on my face. Sunita Alizada was born the same year the Taliban first took power in 1996. When she was just a child, her family escaped the Taliban to Iran. Her mother tried to sell her off to a forced marriage, but she found her way out through music. When I was in Iran, I saw my very close friends. After a short time, they had to leave school. So this school, now that I imagine it, each day you would see a difference in the class because girls would be forced into marriage and they would disappear after a while. And that really gave me so much pain, and it turned me into a very angry person. Then I heard Eminem rapping. Obviously at that time I didn't know who he was. I just heard him rapping, using the music, getting his anger out. And suddenly I felt like that could be me. I could use this type of music to get my anger out. I published one of my rap songs, Daughters for Sale.
My mom really likes these pillows because they remind her of our home in Afghanistan and they're very soft. I often want to talk more about my mom because some people, when they see my interviews, they are shocked why I still love my mom, because they think my mom wasn't a good person that was trying to sell me into marriage. They don't understand that she was also a survivor, or she was also sold into marriage, so she didn't know anything else. Run boy, run boy, run boy, run boy, run boy, run boy. Put a lot of work into every song, every music I make, and usually I get messages from people, especially from men. They don't like what I do because I'm trying to empower women. Boy, girl, you need to stand up for yourself. Taliban obviously use religion as a tool to disable women, because if they're going to be in power, they would not let the Taliban to be in power. So it has to be women or the Taliban. In Kabul, while women fought for their rights, the Taliban continued to implement its own unique vision for Afghanistan. It replaced the country's Ministry of Women's Affairs with a Ministry for the Propagation of Virtue and the Prevention of Vice. One of its mandates is to ban music and implement mandatory hijab. Women came to protest. در واقع دخترای مبارز آخرین نوری بودن که به چشم می رسیدن بعد از حکومت طالبان. به این شد که ما به عنوان کسایی که قرار است کنار دخترای مبارز جز اونا امرای اونا این مبارزه را ادامه بدیم، این جرأت با خود ما دادیم که نام گروه ما را آخرین مشعل یا آخرین روزانه نور بگذاریم. در اصل این دخترای مبارزه تعریف میکنه. این نامی از دخترای مبارزه کابل و هرات و مزار و هر جای دیگه که تظاهرات کردن هسته. اونا واقعا یک مشعل بودن در افغانستان، آخرین مشعل و آخرین امید برای مردم افغانستان بود. خواست ما آزادی بیان، دموکراسی، مقاومت ملی. نه ما از مرگ نمیترسیم، ما نسل نامیراثیم، ما آزادی را شگوفا میسازیم. هیچ میلی برای ای که بخوایم بریم آهنگ بخوانیم نداشتیم. قبل از اینکه طالبان بیان افغانستان به دستشا بگیرن یا ولایت ها را، چون ما دخترایی بودیم که قبلا مشغول تحصیل بودیم، مشغول تعلیم بودیم، در فضای بیرون رفت آمد داشتیم، دخترایی که دوستای ما کسایی بودن که مشغول کار بودن. این شعر خواندن ما بعد از آمدن طالبان فقط از همون خشم زیادی که ما در درون ما داشتیم. The Sisters movement was gaining momentum online, a success on its own, but one which became increasingly dangerous. و همیشه اخطاراش را از طریق کامنت ها دریافت کردیم. بارها شنیدیم در کامنت ها نوشته کردن که یک دفعه شناسایی شوین، ما میفهمیم چطور زبان شما را از القامتان بکشیم. خواهرم نمیفهمم، من خودم شده که شبها رو بیدار ماندم، درباره این فکر کردم که این لازم امکان است که بیاین خانه، این لازم امکان است که ما رو بشناسن. وقتی مادر پدرم اینا رو میبینن، هر بار که میبینن زیاد میترسن و هر بارم منصرف میشن، میگن شاید بس باشه، شاید دیگه نکنیم، یک مدت دیگه هم صبر کنیم ببینیم شرایط افغانستان کجا میرسه، کارتا رو ادامه بدیم. باز ما میگیم که ما که منتظر آرامی نیستیم، تا زمانی که آرام شوه ما هستیم. هر زمان که آرام شد باز دیگه مصروف زندگی و پشت کار ما میشیم دیگه. The risk was too high. The sisters felt compelled to leave their country, holding on to the hope of one day returning. We are nothings that have a price. Ooh,
hustle as once. For a gun and toys, for a bag of rice. So, you know, I wasn't allowed to rap. My family was always against it, and they thought it was shameful for a girl to pursue music. If you're trying to change something that is rooted really deeply in the society, it's not easy. I changed my mom's mind. It took 7 or 8 years, and that was just one person. I'm hoping that girls, women in Afghanistan don't think that because they wrote 5, 10, 20 songs that still didn't change the situation for them. I want them to know that they won't go without a notice, without making a positive change in the society. Back in 2001, when the Taliban were removed from power, music flourished in the country. TV channels aired hours of music programs. Afghanistan's National Institute of Music became a symbol of progress. It gained national and international prestige. But almost 3 years ago, when the Taliban returned to power, it all regressed. عام خلک هم موږ پوه کړي دي چې دغه موسیقي غږول یا موسیقي اوریدل د انسان لپاره څومره مضر ده. نفاق، منافقت، لرېوالی د الله جل جلاله له ذکر نه یگانه سبب، یگانه علت و باعث هغه موسیقي ده چې انسان باید له دې شي نه ځان لرې وساتي. خلکو ته څوک چې دلته په دې منطقې کې ډولونه سازونه غږوي انجام بده غوښه دا موال ده کنه دا هغه دا وایي چې ټول مخلوق درې چاپیر دی مو مو جو می وبوسلی. الله الله سازکایشون آتش زده. در قلب خیلی داغ شده. ساز عظیم نوازنده ها یا مثل اولاد است برشان. اولادشان آتش زده. ما را آتش زده. آتش زده. Farida Mahwash is a prestigious voice from Afghanistan with fans across the region. She spent more than half a century on stage until recently retiring. She is also the only woman in Afghanistan who achieved the title of Ustad, or Maestro. Her legacy has inspired thousands of young girls to pursue music. Living legend, the voice of Afghanistan, Ustad Mahwash. یادتش هری خواننده اینترنشنال مریم مکی با یک چند سال از آوازخوانی استاد تیر میشد. این در هرات باستان گرفته شده. بسیار مقبول است. ایف جوانی یادت بخیر. زنها کنسرت اجرا میکرد برای مردم ما و سفرهای داشتن. مثلا به ایران میرفتیم، شوروی میرفتن، هندوستان، پاکستان، همین منطقه میرفتن. جای بسیار خوب، استیج بسیار مقبول
او وقت خود در رادیو بود داشتیم مانی خانم ژیلا، خانم رخشانه، خانم نایید، خانم افسانه اینا میخواندن قبل از ما اونا به رادیو بودن. باز من همین صدای از اینا را که میشنیدم مخصوصا از خانم ژیلا را و از هندوستان خانم لتا منگیشکر. But even before the Taliban, women have always battled against conservative values, especially in cities outside the capital, Kabul. از 14 سالگی یا 15 سالگی رفتم به دو وزارتخانه، به یک وزارت فوایدامه، یک وزارتخانه کار کردم. اونجا امی زمزمه را عادت داشتم. 60 سال پیش براتون قصه میکنم که 60 سال پیش در مابین وزارتخانه زمزمه کردن و موسیقی بسیار کفر بود. از اونجا مرا فایر کردن. آمدم به یک وزارتخانه دیگه، اونجا ما همین زمزمه اینجا فایر شدم از این. اما ما و فاروق تصمیم گرفته بودیم که موسیقی پاک است، موسیقی عبادت است. من براتون نمیره میگم ایره بر از زبان ما بگوین که موسیقی عبادت است. Mahwash didn't give up and she became a star. Then the Soviet Union invaded Afghanistan. The resistance gave birth to jihadi groups who ignited a civil war. Music and other similar forms of entertainment became forbidden. This is what happened to music cassettes when found in people's vehicles. Singers like Mahwash have had to fight multiple battles since. چی کارایی شدن که من در شفاخانه بستر شدم، زهر دادن مرا، چی روزا را من کشیدم از فامیل که تو نخوان. یک جای شیشتن همین استادی را گرفتن، چون من زن بودم میگفتین استادی لقب مرد است، میگفتی لقب بر مرد است. مرد سالاری بود دیگه، تا حالا هم هستونه. تا که دنیا وجودش آمده و ما در دنیا پدر کلانا و اجداد ما و شما و فامیلا، زن دست چهارم و دست پنجم است. خلاص که خانم ها در افغانستان زنده و گور هستند. چی داره زندگی؟ آینده چی داره؟ آینده تیره سیاه سیاه. In Afghanistan, the Taliban have intensified their crackdown on activists, banning women from holding rallies on the streets. This will be the third year that teenage girls are out of school. Women are still banned from work and political participation. The Taliban's morality police have been arresting women for not following the mandatory hijab rules. But women continue to find ways to protest, and the sisters continue their movement. این شعرها خیلی مقداری اندکی از اندوهی است که در دل ما است. دردی که مردم افغانستان دارن، رنجی که در این سالها از دست طالبان متقبل شدن، او را نمیتون به هیچ واژه‌ای گنجاند. هیچ شعری قابلیت انتقال او درد را نداره. موج صوتی دخترانه بند و زندان بشکند، این قلم از خون ماشم شعر و کمان بشکند. آبی از رنگی قفصا آسمانی نیستین، قهر این خورشید خاموش خوب صدا داره. یک ناله از این نتیجه میبراید. خوشحال شدم. اینمی 2 تا 4 میشه، 10 میشه، 1000 میشه، خدا میربان است. ما میرم کتشان اگر هر وقتی که یا استقدالم کنن ما کتم چوب دست میرم کتشان استاد است. I don't think anything in the world would stay in power forever. I believe that, like the first time, 1996, when the Taliban
took over, then they were gone, then they came back. They're going to be gone again. And I'm sure I will have a concert in Afghanistan. ما در کل مجرم بودیم. به عنوان دخترایی که در کشور زندگی میکنن که حتی یک گپ زدن عادی میتونه برایشان دردسرساز باشه، میتونه اونا را در بلا بندازه. زنایی که فقط باید سکوت کنن، هیچ کس نباید صدایشان رو بشنوه، صدای گپشان رو بشنوه. ما تصمیم گرفتیم که در اونجا باید صدامون رو به شکل آهنگ بیرون کنیم. صدای ما قرار نیست که خاموش شود. از خاک بیرون شد، از بی کسی از تیرگی بخت بد ماست، از بخت بد ماست. آرست و امروز به خون و شام پناهیم، از بس به پناهیم. زانوی غمی در بغل سوگ و عزاییم، در سوگ و عزاییم. آره دروازه قصاب و گداییم، از بس به پناهیم. ما تلخترین سرخط اخبار جهانیم، هر دم نگرانیم. گاهی جگری سوخته از کابل و گازی زنده جانیم، هر دم نگرانیم.